Pokambatu kuchoka ku kampu ya MCP amanena kuti ameneyotu McBride Nkhalamba ndi amenetu Agwetse Chakwera makamaka pa chisankho cha ku convention yawo mwina ya 2030 ndikuti Chakwera adzapikisana ndi ameneyo ndipo Chakwera akhoza kudzaluza anthu aku MCP ko angamkonde iyeyo Nkhalamba ameneyoyo. Nawo samakhala mdziko muno ali kunja komano akuyankhula zonena kuti yayi ndifuna ndikuzena Malawi ifeyo ndi zoti notu ngati sitikutukuka chifukwa cha ndalewa yofunika tiyambe kumayang'anana kuti ndifosa siyana pakati pa ndale kaya kumbali yachani ya mitundu tizikonda zambirimbiri zomwe ayankhula zabwino mfundo zidzazi koma kuzuwa chani kodi iwowa akuyankhula zimenezi kuti aoneke abwino adzakondedwe kuti mwina make adzavoteredwe nangatata adzavoteredwe angadzabweretse kusintha chifukwa tunde kuti adzakhala akayimabe ndi kongeresi ayi mungondilolabe ndi fotokoze nkhani bwinobwino kuti kodino amenewa a Dr. Nkhalamba akuti bwanji chabwino magaye tili ndi munthu amene tikunena kuti ndi Dr. McBride Nkhalamba ameneyotu zikumveka kuti iyeyu ngwakongeresi ndipo anthu akongeresi akufuna iye atadzayima ngati president pa chisankho cha mu 2030 ndipo I think azabwera nthawi imeneyoyo malinga ndi mmene akupangira anthu akongeresi kweti nde iyeyu anabwera dzulo malinga ndi kuti tinali tsiku limene timakumbukira amalitiri anthu amene anafera dziko lino kumenyera ufulu dziko lino ndipo anaphedwa. Anthu amenewo apezeka zonena kuti amakumbukiridwa dzulo pa 3 March ndipo a Dr. McBride Nkhalamba amenewa anabwera kuyankhulapo kunena kuti dziko linoli pamene tikukumbukira zonena kuti iye anthu ena akamalitiri anamenyera chani maufulu dziko lino chani tikuyenera kudziwa zonena kuti dziko lino likulepherabe kukwanitsa masomphenya anthu amenewawa chifukwa anthuwa anali masomphenya oti akufuna dziko litakhala ndithu maufulu anthu atakhala ndi moyo wabwino komano masomphenya amenewo sakukwaniritsidwa ndipo ngati sakukwaniritsidwa ndi chifukwa cha anthu andale ndi amene akulepheretsa kuti masomphenya amenewo akwaniritsidwe. Of course ndi zona anachakweraso anaonjezera kuti masomphenya amenewo asakwanitsidwe fake ufulu umene uzibweranso ndi kuti anthu azikhala atakhuta koma anachakwera anatimvetsa kuning'ina kwambiri kuti anthu amatimayephera kudya timayephera kupezeka ndi chakudya timakachigula modula komanso ndi kuti mukudziwa kale mmene zimayendera muja ngakhalenso maufulu oti anthu ena amakhapa anazikwanje kuchanza chinachakwera mangu yang'anira zimenezo inde ndandale kumene nanga DPP of course nawonso ngati anadzachotsedwa mwina ulendo uja zina ndi zina amalepheraso koma anyways they are back. I think abwerera bowo kwambiri magaya DPP, let's be honest nanga siti kukhande chakudyacho nanga chikupezeka kwambiri chakudya ndi zimene chimafunikira nde iwowa akuti bwanji Nkhalamba runde akunena kuti nkhani ndizonena kuti pamene timakumbukirabe tikuwakumbukira anthu amenewawa amene anamenyera ndi kuti maufulu amenewa amalitira amenewawa ndizoti tikuyenera kudziwa zoti Amalawi tikhale pasi ndipo tikuyenera tizizimenyabe pa mtimapa ndikuona kuti kodi tsogolo lathu likupita kuti kodi apa tikuyenda bwinobwino nanga masomphenya amenewawa mukuti angadzakwaniritsidwe masomphenya anthu amenewa pofunika zonena kuti pakhale mgwirizano pakati panyani pa Malawi tonsefe posatengera zonena kuti awawanda mtundu wotere akuti awanda alomwe awandaje watomboka kayanda atonga ankhonde kayanda ndani tonse ndithu kayanda angoni tonse tipezeke zonena kuti tizipitirira zinthu limodzi mogwirizana posatengera kuti kusiyana kwa zinthu zimene kaya ndi zipembedzo za Asilamu kaya Khristu iyayi tisamaone zimenezo tizionana ngati a Malawi unity one Malawi nkhani zake ndi zimenezo ndi zimene iwowa akunena nditudi. Anyways ali ndi mfundo zabwino andale ndi amene amasokoneza kwambiri dzikoli andale amasokoneza kwambiri umbava kulephera kuyendetsa bwino dziko kuponderera katangale ndi zina zotero kudzikonda enanso kumayang'ana mtundu wawo kapena zinthu ngati zimenezozo ndizoona zimakhala zikumachitika kuti ni nthawi yathu achewa sopano tidyerere achakwera atawina nthawi ino ni nthawi yathu nosopano alomwe tidyerere mwayiona nanga atumbuka muwasiyaku nangano angone muwasiya kutino
nangano nde kuti no ajeje angu amata nkhonde muwasiya kuti no kanda ajaje akunsanja nzatha kunsanja muwasiya kuti no amenaza nkhani imene ilipo apa ndionena kuti ndizoonadi nkhani izi zinde zimakondochitika andale ndamene amasokoneza dziko lathuli tikakhala ikandale ofoira ndi zimango crasha good example ndimene tayiona last 5 years kuyamba mu chaka cha 2020 kusafika 2025 mulamuliro wa MCP achakwera munaona mene zinakhalira namva kuning'ina kwambiri chifukwa cha anthu andale mene ndalama zimasokonekera mukamava zimabiliyoni zimene makosana amene amasokoneza kumaba chane andale ndalama zimene azithandize dziko kutukula dziko koma dziko limangolowera pasi tibwerere even mu 2013-14 time manager maibanda akulamulira chinachitika ndicha kachigeta mwene ndalama kusokonekera zimatheka bwanji ndalama kuti zituluke ku reserve bank kaya ndi kuti masaka azipita kutani andale mukaona kuti zimakhudza pene pacho muone zinthu ngati zonse zimuzona andale kubwera ngakhaiso mulamuliro wa DPP takumbukirani kunena kuti kukaenda tanyamata aja makadeti ndi zikwanjero nthawi imenezo chamu 2017-18 akaenda ndi zikwanjero let's be honest zithuzi zilipo basi kukwera ndithu magalimoto penanso kukwera galimoto za polisi so chani ife anyamula zipaka blue anyamula zikwanjero ife tikhapana chani tikukhapani chani ife ana chani achamatana chani ana dad zokhazuka ndale zokhazuka zimene andale kusokoneza mtendere wa mudziko azikwanje omwewa chaposa chadapo mpane maulutsa I think 2 days ago ndi maulutsa nkhani onena kuti anyamata inaso avulazidwa ku Lilongwe kunda anyamata azikwanje omwe aja go and ask them ayiwo makapayika mauthenga ku DPP iweyo chani ife akula aziti manga ife kuti ndife amene manyamula zikwanje ndi tikumenya mpaka na kutulutsana magazi muamve iwo nde kutomenyawo akuyima nde kuti ndi kampu ya MCP nkhani zake ziyani ndale dziko lingapite patsogolo bwanji choncho zimene akuyankhula awatu ndi zoonatu koma panopa let's be honest tili mtsogoleri wabwino pita muthalika akupeze kuti akuchita ziganizo malinga ndi kuti aliso ndi experience analamulirapo nkuona kuti izi zinachita bwino sizinachite bwino ndakuchita bwino oti panopa ndi pati pamene munganene kuti muthalika akumanyula wala kupakala kuyikatu ngati pali kuola kuyikatu akulakwitsatu ndi anthu amene agwira nawo ntchito komanso ndi kuti akumathamanganso kukonza zomwe ndi zabwino tidziyamika eti tikakhalanso ndi atsogoleri abwino ndi nkhanizo ndizoona andale amasokoneza nawo tizilowa even kaya ndi ma MP amene kusokoneza zinthu zosayenda olo ndi pang'ono poma nawo uyuyu muziwe zonena kuti ndi munthu amene angazabwere ngati no presidential candidate wa chipani cha MCP kutsogolo kunoko izi zimakhala ngati mphekesera yonse koma muziwe zoti zimazabwera kodi iyeyo akufuna zapangire chani dziko lino kodi ali ndi chance yoranga zawine chifukwa anthu amutenga kuti ndi munthu wanzeru kwambiri ngati ali munthu wanzeru kwambiri akayima ndi kongelesi mukuti adzayitsuka kongelesi zofoira zake zidzakupangitsa kuti mwina mwake ikawine tizaonatu nthawi imeneyoyo komano wabwera ndi mfundo zabwino zimenezi mangofunika kusamala mfundo zabwinozo muzima nazo malo abwino fo pali kukhani mfundo zabwino nde kuyima malo ngati kuyima malo olakwika anthu tosamaonaso zimenezo nde anyways awutu ndi maganizo anga chabe komano mfundo izo zinali zabwino akamayankhula choncho uyoyo pamene wayamba kuyankhula chonchimo fasi timakonda kumuva kuyankhula wayamba kuyankhula chonchimo nukhupe zoti amene akubweradi ngati wayamba kuyankhula chonchimo zozoti chakwera pamene patekula kunjenjemera mkatimo kuti apa ndekwa ndatha ine ndatha basi mata chakwera mufunanso mulamulirenso dziko mufuna mupangenso chaniso mukatero mufuna mutenge mpando wa president mu 2030 kuti muzapange chani nwe ndi chiyani chimene simunapange fampata munali nawo ndi chani chimene mwalephera kupanga kuti mukufuna muzapangenso 2030 anyways nkhani yake ndi imeneyo ndetiona zambiribe always subscribe Just in Tech Malawi kuti nkhani zimene zikhale zoma kufikani because ngati adzatisungire moyo nthawi imeneyoyo tizakhaso ndekuti tikukupasansoni ma information ma update nthawi imeneyo ikazafika chamu 2030 mo akuti